Минең өсөн илһөйәрлек күп мәғәнәне аңлатҡан һүҙ. Илһөйәрлек ул тыуған яғына, ҡалана, тыуған әҙәбиәткә, тәбиғәткә, һәр бер ағасҡа, тыуған теленә булған яратыу. Күп кешеләр илһөйәрлек нимәне аңлата, ни өсөн кәрәк, нимәгә нигеҙләнгән тигән һорауҙарға яуап эҙләй. Минең уйлауымса, илһөйәрлек ул мөхәббәт хисе кеүек үк аңлатып булмай торған хис. Ул хис һәр кемдә лә бар һәм ул беҙҙе ғорурлыҡ, тыуған илгә булған һөйөү хисендә сағыла. Кемдер ҡайҙа йәшәһәң, шунда тыуған ил тип әйтер. Ә илһөйәр кеше өсөн тыуған ил уның бер өлөшө, тарихы, уның халҡы. Илһөйәр кеше өсөн тыуған ил, тыуған яҡ, тыуған тел иң яҡын һәм ҡәҙерле. Минеңсә, илһөйәрлек тойғоһо беҙҙең тормошобоҙҙоң, йәшәүебеҙҙең мәғәнәһе. Беҙҙе берҙәм һәм оло бер ғаилә булып йәшәргә көс бирә.